Sound check. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamuklat a panalangin. Itamu ngan pu. Ibpa ming atsu banua, pansamantala mi lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie. Ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa ring pusu mi king kekang Banal a Espiritu, ban na keng pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka. Layun patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pangasubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Mumunang Mumunang istasyon. Mumunang estasyon. Mumunang estasyon, ing tauling apunan. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasang ibat kang San Mateo. Kabang mamapun la, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios. Pemirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binye ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ya ing daya kung mibubu, ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak, kambe yu king kayarian ning Ibpa ku. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mo kayang aintindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun, bayu ya mete, tunggal-tunggal inos na la bitis, ban nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasulu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi, saguli akalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu. Kabang babie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia, patatagan mu kami at pasiknangan kanita, adake mi ya naman ing keyang bie at lugud karing kapara ming tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malubmang indu, binang malungkut darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Alayang kasalanan, inatul deng kamatayan, Ginu, tinggap nang pemintuan ing keyang agadanakan. O Ginu, mekabus na ku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mekabus na ku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kaduang istasyon, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa kang Lucas. Karas da king bunduk ning Olibo, nganang Jesus karela, "Manalangin kayu, bang e kayu manabu king tuksu." Dinayu yang bagya karela, siniklaud la at menalangin. Ibpa, ngana, nung malyari, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ya ing matupad. Pepakit ya kaya ing metung a anghel a ibat banua, at pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panandaman na, lalu yang menalangin a taimtim. Tutulu ing pawas na a mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya, belikdan na la ring keyang alagad. Disnan na lang matudtud uli na ning maragul a kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, bang e kayu manabu king tuksu." Panalangin. Malugud a Dios, kabang ding alagad na matudtud la, Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panandaman. Alampat nang manalangin bang mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin. Uling kapamilatan na ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan, makatakut ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanigapu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanandaman, at king pamagdili-dili a balamu mikakawani kekami keka. Pakiramdaman mu ring panalangin mi. Tapukanan mu kami king banal mung Espiritu. Kanita patatagan na kami at saupan matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King pamakirame na king keyang pasyon, mapait nang lasa halus e na akumkum, angga king impusu na king sundang a mataram, mitaglusan yang layun. Dapot iti pipatanaya ban keta ayapus na ka. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu keka daraun king bie ku. Ing katlung estasyun, ing pangarakap nang Jesus. Sasamban da ko pu Kristo at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Magsalita ya pa i Jesus inyang dinatang la ding dakal a tau. Panimunan na la ning taung milagwan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus ba neng uman. Dapot sinabi nang Jesus keya, Judas, ipanganyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma? Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote, at pamuntuk da ring guardia na ning templo, at karing makatua na ning balen, a minta karin ba reng dakpan. Tulisan ku wari inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palu. Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu kayu naman karin. Makanyan man, e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman ya ing mimiral. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ka, o pitatakutan da ing keyang upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu, ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na, pauli ning takut dang marakap mu naman, tikusan de i Jesus at tiniplad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspetsa, kelang pamagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang makayaliwa kekami, uli na mu ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus at king utus nang lugud, pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming miyayaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalumduman karing kekaming panimanman. Kanita, akilala mi, o akilala mi ne ing kekang pamanatili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tatangalan ketang keyang lumbe, itang malugud a indu, a mipalad dili maging indu na ning miglalang karing orbe. King panlakad ning Ginu tamu, misupsup yang munang ugdu, ban pawagan na kekatamu ing tikdo tamung magbayu. O Ginu, megamus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka san pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginu, megamus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka san pakalulu keka daraun king bie ku. Ing kapat a estasyun, ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pilit lang manintun ebidensya ding pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan na Sanhedrin laban kang Jesus bareng apapate. Dakal lang saksing mamigawang patutu laban keya, dapot e miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Atin mapilan a sinaksi laban keya at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdam ming sinabi na, "Lasakan ke ing templung gewang tau, at kilub da ring atlung aldo, mitalakad kung aliwa a e ra gewa ding tau." Makanyan man, e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan na ning kapulungan, at kitnan ne i Jesus. "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus, menatili yang alang bulad. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, "Ika i Kristo, ing Anak na ning Dios?" Aku, nganang mekibat Jesus. At ikayu, akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya, akit yeng daratang kambe ra ding biga banua. Panalangin. Mapamakalulung Ibpa, kaybat deng inatulan a makapauna i Jesus antimong at nakarok a tau, menintun la pang saksing munye patutu, ba yang mangaintulid miparusan kamatayan. Dakal la ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas, usgahan mi la ring aliwa at kawangis detang matas a saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan, anggang pawangang kalaraman, ban apatibayan mi mu sa itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming pusu ing nasang matul, at itabi mu karing kekaming kaisipan ing tuksung magsalita laban karing aliwang tau. Pagkalaman mu keng kabiasnan manintun king kayapan a mamale karing sablang tau. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo, maging alu ya ing krus tatangalan ne, nitang Indung makalunus, ninu mo kaya ing e matagkil a lub? Inyang mikit lang Indu na, e mu na lu ing lungkut da. Jesus, uli ning sugat na, ninung e malunus keya? O Ginung mengamus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu keka daraun tingge ku. O Ginung mengamus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu keka daraun tingge ku. Ing kalimang istasyon, ing pamagligad nang Pedro kang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Atyu pa lalam i Pedro king patio, inyang dinatang ya ing metung karing ipus na ning matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalab king dapug, linawe neng maratna. Ika man, ngana kang Pedro, kayabe na kang Jesus ning Nazaret. Dapot pepayalya nang Pedro iti, E ku balu ni e ku aintindian ing buri mung sabian, nganang mekibat. At minta ya king pasilyung palual king pasbul, banda king pasbul dalan, at tinalauk ya ing tatio. Ikit na ne naman ing ipus a babai, at sinabi na karetang atyu karin, Ing taung iti, metung ya karela. Dapot pepayalya na naman Pedro iti. Kalabas na ning mapilan a penandit, ding taung atyu karin, sinabi ra naman kang Pedro, Talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea. Sinumpa ya i Pedro, Talagang e ke kakilala ing taung yan. Kanita ne man tinalauk kadua ing tatio. At aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus keya, Ilingad mu kung makatatlung ukdu, ba ya makataduang tulauk ing tatio. At menangis ya. Panalangin. Ginung Dios, e na isip-isipan pamburisan nang Pedro ing keyang Maestro. Tikian no king makalaut ding kekaldan at linub ya king patio. Dapot pauli ning takut nang dakpan ya naman at pilitan munye patutu laban kang Jesus, pepalialian nang Pedro ing kayabe ne i Jesus. Maralas kapamilatan ding kekaming amanu at dapat, payalian mi naman ing balu mi i Jesus at ing paralan ning keyang lugud. Pauli ning tutu ming pitatakutan ing sabian ding aliwa at ing malyaring e ra apananggap kekami. Magsalita kami at darapat ketang salungat king keyang turu. Pagkalaman mu keng tetagan, tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit iting pamaglakbe. Mananasan ding amanu mi at dapat masala rang ipasyag ing kasalpantayanan mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Atin pa kayang e malyaring e mipatangis at e magnasan dumame king kaplas na lub ning Indung Malumbe? Simon, sinaupan ne i Jesus, mamusan king keyang krus. Pawagang dapat kang sumaup king dapat a pamangabus. O Ginu, megabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, megabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun ku ing bie ku. Ing kanam a istasyon, ing pangayarap nang Jesus kang Pilato. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa agpang kang San Lucas. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan, at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalum laban keya. Ngara, arakap mi ya ing taung iti. Susutyutan na la ring kabalen mi, at babawal na nang mamayad buis king Emperador, at sasabian na pa king iya mismu ing Kristo, ing Ari. Kitang nang Pilato keya, ika pin ing Ari da ring Judio? Ika na mismu ing sasabi, nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring saserdote at karing tau, ala kung akakit a pamikasala na niting tau. Dapot pipilit dang sasabian, king kapamilatan na ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea. Migmula ya karing Galilea, at ngeni miras ne keti. Panalangin. Ibpa ming atyu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at paninasan deng siran, dela re kang Pilato, ba yang miatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus, e ne man piglualu ing keyang sarili karing kalaraman a parsala ra keya. Ing yatu husgahan na at atulan ding paralan mu, Ginu. Ding tuturing nang maulaga ning kekaming lipunan, salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming bie, alang patnalang munye patutu king pamanyalpantaya mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyang mie. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau, ing iya manamdaman at e mas pakapusu, nung atangalan ne ing indung tutung bigo? Veronica, ketang lunus na, tinulis ne ing lupa na. Ning Ginu malugud kekata, yo milagro ing ablas na. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kapitung istasyon, ing pamamarug at pamangoronang suksuk kang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus, tinatbus me ing yatu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latigo. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalos at pinutung de king buntuk nang Jesus. At pepasuluran deng imalan a kule ube. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio?" At kaybat penampaling de. Panalangin. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitunganan koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming ari, penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan nang tinggap ing sablang bugbug, palmura, at kalapastanganan ding tampalasan ban ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kaming antimong keyang balayan at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Linyan mu kami anting suging kaparian, talapagmana ning keyang kayarian, kapamilatan ding kasakitan a dela na ning Ginung Jesus. Pagkalub mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan at daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalub mu kekami ing kapatawaran mu. Dinan mu kami naman sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura at kalapastanganan, ing ikit nang bintun da king anak nang pakamalan, e pa makagyu king bitbat de timpalasanan. Pasibayu yang misuksuk ing Ginu tang mipnung lugud, pati ring sugat na king gulut, mebakbak la't megagalus. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mekabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kawalung istasyon, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka, Opu Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa kang San Juan. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan nang ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ibulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran nang Cesar." Ing minunang gagawang ari king sarili na, kasalang ne i Cesar. Panamdaman nang Pilato kanitang lilual ne i Jesus, at tinulak ya king piukuman. King lugud a pamayaus dalan a batu, Gabata king salitang Hebreo. Kanitang aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mag-alas 12 na ning kaugtuang aldo, nganang Pilato kareng Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ya king krus, ipaku ya king krus ing kekayung ari." Nganang kinutang Pilato karela, mekibat la reng pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari nung e mu i Cesar." Inya binie neng Pilato karela i Jesus, bareng ipaku keng krus. Lubus mayupayang Dios, kapabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan i Jesus, inya buri neng ipabulus. Dapot uling tatakut ya kareng kekaldan, inatulan neng kamatayan i Jesus at i Barabas yang pepabulus na. Inyang tikian neng Pilato, aliwa ing katuliran, nune ing pamalak da ring tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamilit ding aliwang tau, kesa king kekami yang tikian ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirinan meng maigit a ulaga ing milyaring sabian da ring aliwa dikil kekami, kesa ketang mayap a kabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daigdig ding sablang magdusa, pauli ning keyalang katuliran, pasari ding kekaming amanu, dapat at katahimikan. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubliang mie. Pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau ya ing meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga king kaladua midinwang na king kamatayan. Lunus ding babaing Judio, tinangis lang e mu nanu. Dapot ing lalu tang tangisan, ing kekatang kasalanan. O Ginu, mekabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mekabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kasiam a istasyun, ing pamisalubung di Jesus, ila di Simon at ding babaing Jerusalem. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamasa king Ebanghelyo nang San Lucas. Inyang dela ra ne i Jesus ban ipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu. Ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus keya, kagulutan nang Jesus. Tutukian de ring dakal a tau i Jesus. Kabilang la kareti ding babai manangis at managulele uli na. Belikdan na lang Jesus at sinabi na karela, "Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak." Panalangin, itamu ngan pu. Ibpa ming atyu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at masolung penasakit. Pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo king pamamusan na king krus uli ning takut dang mate ya king dalan at e misadsad king Kalbaryu. Ibpa, nung minsan ding kasakitan a pupusanan mi karing kekaming pago, balamu tutu na lang at nang kabayat i bekut magdili-dili. Pagkalaman mu kaming sikanan, mamusan karing kekaming krus, at maralas a ukdu, e mi la akatagpu ring kapatad ming mangailangan, kasaupan mamusan king krus ning bie ra. Nung minsan mas mayan la pa pin ding pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kaming mangalingwan pa mu karing sarili mi. Ayabatnan mi la sa ing pamangailangan ding malungkut, pakakalulu, at magkakasakit king malalagwang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasulbian mi. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indung sibul na ning lugud, ibat king banua, tagkilan mu ku sana lub, ban king pusu mu, ing pusu ku, akua nang midaup. I Jesus king pangaynan na, katlung ukdu misubsub ya. Ding sugat king pago na, alang pat na dara ya la. O Ginu, mekabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mekabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kapulung estasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. At dela re i Jesus king lugal a ausan dang Golgota, ing kabaldugan na Lugal ning Bungu. Dininan deng alak a semutanan mira, dapot e ne ininum. Pinaku re king krus at pirake-rake ra ding sundalus ing keyang imalan. Mipagsapalaran la ban abalu ra nung sanung dake ing mangaintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak, inyang pinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalum laban keya, ing Ari da ring Judio. Kayagnan na lang mipakung Jesus ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan, at ing metung king banda nang kaili. Panalangin. Mapamakalulung at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus, uli ring kekaming kasalanan. Pibabata na at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ba na kaming ikabus king pangayalipan king kasalanan at alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mo ring kekaming kasalanan at kakulangan. Pisanmetungan mo ring pisagsagan mi, uluan mo ring mengaspak ming pusu, layun ibalik mu kami king bayung bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublan mie. Pakaluluan mu kami. Panamdaman ku sa ing kekang panamdaman, ini pusu ku, palambutan me't palinangan king lugud nang Kristo, Ginung palsintan. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas da ya. Ding sugat ning kamatayan na, mibayu at dinaya la. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing 11 a istasyon, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sebianan ne ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kapareu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti, ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan, potang datang ka bilang ari." Nganang Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso." Panalangin. Alang anggang Dios, king panaun nung nu ding libu-libung tau mayayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun, atin kaming metung a ari a midaun king bie na king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. at busal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu ning kasngawan i Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne kasalanan, at inabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalaman mu kaming sikan nang tuki king paralan nang Jesus, busal ding kekaming lasa at kasakitan. Saupan mu kaming magmalasakit karing kekaming kapatad, manyundung babie kasngawan karela, darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananu na sang misan a aldo, ikeng ngan, akua ming makapakiagum keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu, keka sang ibayu balang sugat a kimtan na ning menatbus kanaku. Inukyat deng mal nang katawan, king krus a keyang pisanan. Pinaku ro bitis na't gamat, iti ngan bakang miligtas. O Ginu, mekabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mekabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing ka-12 istasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Siklaud tamu pu. Pamamasang ibat king mayap nang balita agpang kang San Lucas. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, ing sinabi na, "Meyari na." Kaybat diku ne ing buntuk na at mepatad ya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat. Ing Sabat a ita, kapagmasusyan yang e karaniwan. Inyawad da kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalus, pikli da la ding puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot, inyang linapit la kang Jesus, e da la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus at biglang linwal ing daya ampon ning danum. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu na ning pepaina ning alang tudtud a bengi, ning pamamarug da at pamangoro nang suksuk, ampo ding lasa at kasakitan ning pamamusan na at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu. Ba na kaming anguan king alang anggang karalumduman at kasiran lub. Dinaun neng kusang lub i Jesus ing keyang bie. Makananu mi ya kayang ayablasanan itang maulang lugud pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyayain king sablang atyu kekami at pati na king bie mi para king ikasaplala ring kekaming kapatad. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, nung nu linwal minagus ing daya at danum, yang maging alang pat nang sibul ning kanuanan ampon ning dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mi. Pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na ampat pauli ring kasalanan ku, mete ya pauli ku, busal ning kasakitan dinaun na keyang inawa. Atlung oras yang maginalu king krus ing kekatang Ginu, manyawad para kekatamu patawad at pakalulu. O Ginu, mengabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing ka-13 istasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa ibat king sulat nang San Lucas. Atin metung a lalaking milagyuan Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio. Mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man miyembru ne ning Sanhedrin. E ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintalan ne i Pilato at tinawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, binalut ne king ulas a linen, at binili ne king kutkutan a linukib king batu, a e pa bitasang megamit. Aldo Biyernes kanita, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus, manibat Galilea, at ikit de ing pikutkutan na pati na ing pangabili na karin ing bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutus ning batas. Panalangin, ikatamung ampu. Lubus mayupayang Dios, mapilan lang malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepaimburisan deng keyang kakaluguran at talatuki. Ing keyang mal a bangke, kitkut de king metung a inanda mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king metung a tau, malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa, anggana king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing keyang kamatayan, balamu wari ya ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot, kapamilatan na ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pangasubling mie, yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing lub mi karing kapagsubukan, at keyalang palad ning kekaming bie, mitmung kapanayan king pamanyubli nang mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bustan mung ilawuk kung lua ku king keka. Tangisan ke ing anak mung pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku kabang ining bie ku bie ya. Inyang ikuldas de i Jesus, tinggap neng Indu ning lunus. Ikit nong gamat nang mebuspus, ban ika keyang ikabus. O Ginu, mekabus ka ku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mekabus ka ku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing ka-14 a istasyun. Ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inutbus me ing yatu. Kalabas na ning aldo Sabat, sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome at Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king paspul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king dane nang wanan, at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Panalangin. Itamu ngan pu. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan na king ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kutkutan, mengapamulala la, uli ning ikit dang makalisya na itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man, inyang ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryo ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami king busal ning karalumduman, magkalam kang sala. King busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kami bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan, karing kekaming bie ampon king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu, iti Indu ku yang masapsap kung ipanigapu. King kutkutan de la raya katawan ning mengabusta. Karing pusu tang marimla, karin sa manatili ya. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Pamupus a panalangin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Panakit da keya, siniklod la king arapan na, bista man mikakanu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karing banua at keti king yatu mibie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin. King mapilan pung penandit, ganakan tala pu ding kekatamu pung pakamalan king bie, daraunan tamu kaniting sakripisyu o kaniting kekatamung pamigunam king istasyun. Itangan pu. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misan metung kekami. Mananu na sang mikasikanan kami, at upayang miyatad king keyang lugud, ampong kapayapan karing sablang tau, karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus, a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka ya manirug, king paraiso kambe mu manatili ya sang lubus. Ing Ginu depat nang dake na, ban ketang ikabus kata. Ngeni naman atyu kekata, ganap ning katungkulan ta. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ning ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Pusanan me ing krus tuki ka kanaku, pusanan me ing krus maglakad gulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Kuaresma, panaun ne ning grasya, Kuaresma niang ika pepailasa, lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku.